de l'or Ces derniers mois, j'ai conjugué bien du singulier en absence de résonance. La division morte. Je m'explique. Je n'écris plus depuis. Par là même ai-je manqué au monde, dans ses reflets inversés, par la plume qui braille et crache. Il semble, de loin en loin, que je me sois moi-même étouffé d'arbitraire. Je lisais, cette nuit, avoir traversé des avaries ignorées de mon chant, de non-sens, qui ont dû catapulter dans ma bouche de nouvelles irrigations sanguines, puisque je reviens à la page. Oui. Le corps a entraîné la magie d'un nouveau sens qui affecte les pores sans rémission par les forces de l'enfantement, la loi des nerfs. Mais de quel tissu parle-t-elle entends-je sur le mouvement de vos lèvres évidemment l'irrationnel supplante toujours le besoin de preuves et précisément je ne peux vous répondre en arborant des dizaines de feuillets plongés dans l'improbable le plus originel vous parlant d'amal'iamour la scène s'est jouée j'étais fasciné par la pluie L'ordinaire exhalait mes rires, mes larmes, le refoulé organisant la matière, oh morula, libérant un ennuagement de tant d'années. L'intensité de donner vie tramait son ordre de souffle, comme autant de violence exerçant à la liberté. Neuf mois, plus un jour pour le désordre établi. Et la lumière allait contempler les instincts. Les contractions applaudirent le mouvement du sublime et les litres de sang perdu la primeur de la joie. Oh! Merveille de la pulsion d'être. Le rêve de te faire amalie à amour a à le pas sur l'inouï. Mon incompréhension la plus certaine d'avoir déployé ton cri. Depuis, de lire ton visage s'exposer au devant, m'assure que m'entretenir avec les mirages n'engendre en moi que vie éveillée. Par tout temps, à l'aide de la main, on a conçu de l'absolu. Des pyramides à l'Alcazar, du camp d'Auschwitz à la Grande Muraille, l'homme semble être un monticule gigantesque de basses métaphysiques. Les ouvriers terrassent les planches, les savants au plus haut point reniflent l'ingéniosité d'avoir bâti une irréalité. Mais celle-ci tourne toujours court. Lorsque, transpirant l'épaisseur des choses, elle en devient l'universalité criminelle du subterfuge de l'esprit. La souffrance racle l'humain à son insu. En lui, des hordes d'idées s'exclament en Alléluia et chantent l'âpreté du servage à le coiffer. Le lynchage de l'esprit n'est autre que l'atavisme immémorial de l'inconscient. Et, une fois mis en terre, le squelette cerné de chair croit au possible de sa réincarnation, tant véreux qu'il put, les narines littéralement dévorées par la poussière. Un arbre est planté au-dessus. La respiration du vide, par le vide, espérant étouffer les opérations inertes du corps ses perceptions sensorielles, obéissant à autant de logique de l'esprit. Vivre pour jouir à plein pousse. Voilà pourquoi nous disons que la matière est soluble. Sur les charniers croisent de belles idées qui s'acheminent vers l'indéfectible de la pensée du vivant, à l'endroit même du crime, sans fin le temps tourne pour fêter les nouvelles noces de la raison. Au lever, j'éloigne toujours la veille de moi. Depuis mon arrivée, j'aperçois des atmosphères asilaires, éclairant une peuplade de papier volubile qui rappelle au temps sa mesure. Vous me ferez heureux de vous lire. Mademoiselle, mais, mon gentil monsieur, rien, je n'ai rien écrit de concret. Et quand je pense au bien fondé de l'intelligence, j'ai honte. J'ai éclaté hier matin en sanglots, le souffle empoisonné par ces éclatements internes. Sans doute ai-je cru un instant avoir l'âge de me suffire. De sentir la vérité jusque dans mes muscles, imputer la nouvelle que nulle responsabilisation ne s'est jamais perdue en moi, je me suis couverte de noyade. À vrai dire, ce fut bon. J'ai eu faim instantanément et c'est à noter. Du temps passe. La Havane, le 25 juin. La sensation de se sentir foudroyé avant même d'avoir existé se cramponne à moi. Un œil en dehors, je ne peux manquer à la foudre qui remonte le long. Je la regarde. Ne faut-il pas se dépasser une nouvelle fois avant de mourir? N'être pas suppose de sonder en permanence l'éveil. Ainsi aimantés par le fond des choses, nous sommes quelques-uns à ne pas avoir d'âge. Le scandale est l'écorchement, et rien n'est à réprimander. Compresser en soi des traumas sans le vouloir, afin qu'ils bataillent sévèrement avec l'infini et la condition unique de la page. L'infini... opère ainsi la fièvre. Et son mouvement du sublime prend corps sur l'ascensionnel. On ne sort jamais indemne de soi. Car, si l'infini est une force, c'est grâce à son appétit de vivre fréquentant nos orifices jusqu'à l'accident. Et, par un jour insondable, s'en est fait. Nous voilà déspatialisés. Alors, le cri, pour sortir, abreuve la belle étoile du spectacle de naître. On se danse à soi-même, se demandant s'il est envisageable, comme dans le ventre, de voir la tête à l'envers et dans le noir. Certes, rien ne s'offre autant qu'un poème qui ne s'écrit pas. Ici, la circulation des jours abonde dans le sens de l'absurdité. La langue étrangère, à fond dans le corps, endiable surtout ma mauvaise compréhension du français. Elle me tenaille jusque dans ses profondeurs et me berce en pensant que je me suis entiché d'elle parce que je ne la comprends pas. Oui. Flotter dans le rythme de l'autre. Annule l'écoute de s'imaginer en présence de ses origines. Sur page, le langage trempe dans la violence du corps, qu'un soleil de plomb considère d'ailleurs ne jamais aimer comme il le faudrait. L'exigence calamiteuse porte alors ses encombrements à vouloir coiffer les voyelles de sonorité assassine, le regret de s'être manqué, supprimé. Je lis et relis en espagnol jeu et théorie du duende de Federico Garcia Lorca, et mon esprit soupçonne de nouvelles intentions à raconter un désir de dépouille. Je m'empêche à l'excès de ne pas me sentir dévasté par l'inédit. Car, sur la scène des faits, la vie et les choses affrontent en moi la fièvre. Et rentrent dans ma bouche, dans mon sexe, comme des paroles en proie à l'évasion. Ah Si partout la langue dépassait la connaissance, la jouissance entraînerait l'effusion du défi à rebours ou après célébration des noces. Avancer à corps perdu ou faire musique avec l'empoignade du sens irrigué sous l'épiderme, les débris de la raison ne sont-ils pas à la chair ce que le langage est à l'orage qui gronde j'ai les yeux échevelés de conserver la foi touillés dans les courants marins que l'espérance colore bleue s'épia partout L'eau me trouve. Tous les mots à respirer prennent part au galbe des vagues. Pour sûr, nul autre débordement ne m'oblige à chasser mes illusions. Un grand tour dans la ville. Je retiens que le Malécon jouit toujours de ses tournants. Un grand tour dans ma tête d'enfant, au vieux chapeau de feutre qui dit Je suis ici. À La Havane, avec Amalia amour déjà presque dix-huit mois de chantier en elle, et mes trente-quatre ans qui suintent toujours la raison perdue. Je dois m'y résoudre. Je suis en parfaite santé. Sur la pente, je fais des bons. À qui me dit que la vie ne tisonne pas je réponds par la fouille au corps et ses implantations dont me charge l'existence. Et même sous mes pieds, l'ombre espionne les profondeurs afin que je puisse marcher sans craquer les croûtes brûlantes de l'oubli et sans pleurer. En permanence, ce que je vis est ce que je ne veux pas toucher. La maison s'écroule. Je n'en ai jamais eu. Je suis toujours... Hébergé à titre gratuit. Lieu du désastre ou du désaxe. J'aborde toujours l'espace comme un lieu à fuir. J'ai pris l'avion pour venir. Je rêve de prendre la mer par bateau. Mais dans ma dérive, Amaliamour me protège encore et encore. Dans tous les plis, je gratte à vif. À chaque immersion, j'en ressors débarrassé de quelques pots. Le secret est une réaction vitale. Dans le corps, l'infini pompe à la source. Certains jours, j'ai l'impression d'être un vide énorme, un souffle gorgé du cumul de multiples vies antérieures où mes cellules sous-dictées hallucinent le travail à être. J'avoue que ça dévisse ma maigreur. Et si je travaille à l'ailleurs, comme d'autres choisissent l'accessible, c'est que je suis absolument dans la vie ou en avant, mais sorti du miroir. J'ai toujours détesté m'entendre dire « Tu es jolie ». D'ailleurs, Amaliane ne s'est pas inquiétée de sa fabrique. Un cran au-dessus du perceptible. Aussi, tandis que mon ventre grossissait, j'avais l'impression de tourner autour de lui en gravitation. C'est pour cela que je respire plutôt que de trembler. Quotidiennement, j'avale des remontées, des fatigues fracassantes que j'attribue aux aléas. Mais les soubresauts ne trompent pas, il y a bien une vie au-dedans. Après des années dans l'élan pour m'appliquer à écrire dans mes cahiers des syllabes qui diraient tout, voilà que de plafonner au-dessus de leur cadavre m'a fait regagner le lieu de l'horizon vide et puissant. Une obsession qui dure, en effet, dépouille le flot des envoûtements de la pensée. De sorte que consommer sciemment les idées en place sans retour possible nous ôte la grandeur de la régurgitation. Et il est évident que les énormités portées contre soi dans l'ésophage doivent pouvoir désavouer la dimension du problème à vivre à avaler. La déglutition n'est pas chose facile, croyez-moi. Hier soir, le jeune Alexis, 35 ans et jardinier de mon hôte, m'avoue son projet de se jeter dans un bateau l'an prochain par épuisement. La mesure torture les âmes. Voilà pourquoi le soleil tire des cœurs un sang tout ameuté qui grouille de devoir mourir sur place. Les colères refoulées saccagent l'abdomen. Le mépris marche dans la mort sans s'inquiéter de disparaître. Je respire autour de douleurs aussi intimes qu'exubérantes, comme l'est la catastrophe de leur enfantement. Exister avant d'avoir été renvoyé à la pensée, voilà qui pourrait atténuer la souffrance. Mais un tassement des vertèbres a fini par faire souffrir l'infini. L'insanité des rues côtoie des carrés de jardins des plus vierges où des palmiers s'épanouissent de toujours monter. L'amour s'efforce comme il peut. Le jour s'arrête lorsqu'un orage sac à mort l'appétit de la noirceur. La pluie trame des travers d'espérance où coucher à la belle étoile soudain donne à manger. L'enfant va encore sortir. Il est l'envoûtement du corps à sonder la vie, l'ineptie de vivre éclairsemée de mort étouffée, et si la plainte et l'attention que l'on porte au difficile, refuser son commandement et la solution au péril d'être. J'ai l'appétence pour le voyage qui éclaire toujours le goût mauvais de se croire écarté de l'autre. Toute trempée, je suis de voir, car mon corps appartient à l'ouvert. L'insolite n'y veille jamais. Ce serait manquer à l'épreuve étonnante de l'ordinaire. Pas de traces dans la réalité des disparitions. Leur force est d'avoir des ailes chaque fois que le reflet du monde est en transformation. Personne ne se soucie d'une idée qui ne se matérialise pas, car chacun s'efforce d'adopter une attitude. Personne ne bouge. Chacun s'ignore. Toutes mes cellules éprouvent le malaise de la limpidité niée. Les quelques manifestations de sincérité sont aplaties au sol, sitôt repoussées par la nécessité, celle de détourner, voler, mentir. Tout pour enfouir la nudité qui règne en chacun, complice de la haine pour son voisin qui a mieux. Il s'agit d'un craquement dans la tête, gigantesque. La vérité est une prison que le temps enferme. Au-dessus de la vie, le cadre de plier toujours sous la loi. Le bûcher a remplacé la déception. Sans arrêt, j'entends parler de mal sequestré. Le sacrifice est toujours de se dévouer et souffrir pour mieux comprendre à dépasser depuis longtemps sa propre réalité. Chacun en est dépossédé. Tous attendent quelque chose de l'usure. La menace n'est plus du dedans. Il faut saisir que l'émeute intérieure s'est tue. Comment puis-je y croire ce qui revient à observer que l'aveu est en train de se tisser tout autour. Des abominations me soulèvent le cœur. La conscience a mûri ici avec différentes formes de pourriture successives, toutes issues du mensonge. Il y a peu, l'année dernière, lors de l'arrivée de Raoul Castro au pouvoir, une information circulait. Les cartes de rationnement allait disparaître. Nombre de Cubains s'exercèrent à croire à la nouvelle en déchirant leur carnet. Aujourd'hui, la saturation ne quitte plus les corps esclaves. Les files d'attente pour acheter son pain en monnaie nationale dans les lieux interdits aux étrangers ne regardent toujours pas vers le monde. La réalité revêt sa puissance de déchirement. La brutalité reste de réfréner la chute. Voilà pourquoi se jeter à l'eau effraie les ténèbres. Car c'est bien dans le vide qu'il s'agit de s'immerger. Le courage est toujours compris dans le péril. Il est éclairé d'en haut ou depuis les fonds marins, et ceux qui ne parviendront pas à la rive sont déjà unis à la voie du repos sur cette île. Décider de ne plus étouffer demande au système nerveux de battre à une cadence délirante. Seuls les cœurs les mieux accrochés peuvent marcher et tirer de la mort un jus précieux. Et si la nuit est le rapport perdu de l'aube à l'aurore dans le noir, le désespoir n'existe plus. Il couronne le désert de la vision. Il n'avale plus, mais interroge. De grandes fenêtres partent s'accrochent au vent les vitres empressées de laisser passer l'air ont disparu je me demande à quoi s'accroche une larme qui appelle au secours l'infirmité n'est pas visible car sur les fronts même les fouilles ont volé les plis fouilles du corps fouilles de l'âme ici au milieu de ces paysages la végétation est le seul espace où les chemins de la perte rejoignent l'universel. Le monde a besoin de sortir pour crier les ruades opprimées, mais retrouver l'envol demande à l'ingéniosité une solide traversée. se traîner dans le feu comme on joue les mains dans l'eau. Le manque mérite de s'y attarder, dans mes tissus. Si l'amour est partout, c'est que je ne défends rien d'autre qui puisse trahir ces trépidations. Et ce matin, la lucidité savoure l'occupation de l'écriture d'être un événement de loin, qui fabrique la vérité de cet amour, Amalia, est le langage du désir sur page qui s'entretient avec l'inconscient du ravage dont les signes connaissent son ordre établi. Et tandis que je prononce des quantités de visions, Amalia amour, et mon rendez-vous avec le vivant. Mes traits court sur place. Ils agrandissent néanmoins mon emprise verbale et à la faveur du dérèglement la chance de me sentir parfois unifié. Les harmoniques sont l'aventure du dépassement de soi. Et bien que le vertige sonne parfois faux, l'élan, lui, est toujours vrai. Ma raison, découpée en lambeaux, embrasse son morcellement. Il n'est pas de plus furieux conditionnement que la fabrication d'une tête bien faite. Car aucun terrorisme de l'esprit n'est invité, le mal planétaire de l'instant. L'idiotie est également une bonne étoile. Comment lui échapper, puisqu'elle est au-dessus, tant qu'elle ne devient pas une économie de la pensée Je parle. De l'idiotie pèlerine, celle qui nous récompense d'avoir cheminé. Il en existe des symphonies entières qui inaugurent en nous, par écrasement des tympans, l'évidence d'être tout puant de prétention. Oui, l'intelligence chez moi n'a pas bonne presse. Il faut dire que le culte de l'école nous faisant croire que la culture s'acquiert, je me suis toujours assise dessus. Sa réalité me fait horreur. Son enseignement par rabâchage a fini par incendier ma langue. La rupture m'a fauché. Je ne peux pas dire que la surprise m'est envahie. Disparaître est en moi la merveilleuse bataille de ne pas pouvoir se livrer au combat sur place. Je suis donc passé du quartier du Vedado au Nuevo Vedado. Dans la petite chambre sans climatisation, j'hallucine d'être en pleine possession de mon intraitable sous quelques 35 degrés. Ma santé me joue bien des tours, mais souverainement, je crois à la rencontre avec la douleur qui expurge son mal. Quelques kilogrammes depuis mon arrivée se sont jetés au feu. J'entends que je flotte sans effort dans le vent. Le langage me sourit. Il consent à faire de ma conscience un besoin de musique où les mots s'immolent dans la fièvre. Je suis menacé de vie au plus haut point. Au fond d'un creux, j'entends des croches et des doubles qui tentent d'esquiver une fin. J'essaie de ne pas m'épuiser en vain. Mais respirer la disparition nourrit mes muscles. Renoncer au déplacement, c'est rapetisser l'abandon à l'avortement. Je paie de ma vie pour me sentir passagère. Et dans les nerfs et dans le sang, la vie souffre de s'ouvrir afin que la terre lui attribue une suée inassouvissable. L'idée de ma présence dans le travail pourtant n'est qu'une idée. Je désigne une liberté qui, bien souvent, sombre. Avoir mis au dehors Amalia reste mon sans pourquoi. Et rien n'y fait. Je travaille chaque jour à m'élever auprès d'elle. L'éveil serait une embardée de la lacune que l'on fait porter au temps. J'ai voulu achever autrefois des épanouissements dont la base avait la grammaire de l'harmonie. Il en reste des concrétions de désirs incommensurables. Aujourd'hui, je m'accorde à les conserver. Je suis ici avec mes deux amours qui ont pris place dans mon appétit lourd. Je ne condamne rien de ce qui saute avant l'heure. Les mines sont répandues partout si on ne se dévoue pas à les démasquer. Et dans le secret des limites en voyage, j'en fais des croix. Je rêve d'occuper mon esprit avec moins d'angles qui tâchent les murs, car la condition du souffle est aussi d'honorer ce qui ne se dit pas. J'éclate à volonté les mots couverts, et d'une vie ordinaire, je bâtis l'ordinaire d'une vie. Ma bouche a des raisons internes que le visible ne soupçonne pas. Le traitement se fait en marge, jusqu'à la fin, sur la surface de vivre marié à l'abstrait, ne jamais s'arrêter. L'histoire se crée, et je n'y suis pour rien. Par-dessus tout, je me détache. Le plus possible de l'actuel qui ne dit rien de l'épaisseur de mon présent. Je retire ces énormités. Le meilleur des instants vécus ainsi annoncé chaque jour au journal télévisé, car il se consacre toujours à faire d'un événement un fabuleux. Un fait divers devient la fatalité du malheur. Pire, si on ne retrouve pas la victime, un séisme ou une guerre civile, l'événement de l'éternel retour. Depuis plusieurs semaines, je ne sais ce qui se passe en Europe. Et je n'ai rien perdu du besoin des images à se calquer sur la réalité. En tourbillon, je me heurte à la question du souffle qui se confond en un trou de lumière. Les signes se mêlent à l'espace, lui empruntant avant tout des yeux pour se déplacer. Il faut inventer sans relâche. Se perdre littéralement dans la ville ameute le corps. Je ne peux m'empêcher alors de scander un rythme. Il est vrai que je ne vois personne marcher auprès de moi hormis dans la perte. Je croise la perte, je la creuse et je dépose dans son cœur toute ma dépense. Par là même sont taillés dans l'air des appels de rêve, des regards séparés. Leur profondeur écrase le manque et remonte le long du saut. Il capte le merveilleux en vue d'agir, sortir d'ici. Émettre un cri, penser aux victimes du cri, recouvrir d'infinitif. Le souffle, brusque l'action même du volcan. Par des milliards de souffles, la bouche du cratère va se couper en lamelles, ses crachats, de fines émissions rendant à l'espace son néant. La réalité est toujours liquide, les pleurs, les sécrétions, l'encre et le sang. Ne jamais sommeiller pour perforer de ses doigts les mots qui ne sont que des caillots d'air réclamant leur crevaison. Le cœur est un principe comme le sexe. Le cerveau, lui, explose de collision et les déchets finissent toujours en microbes difficiles à tuer. Il faudrait un antidote à la conscience. Suffisamment l'enrager pour qu'elle se débarrasse d'elle-même. Le crime deviendrait le sacrifice. Et la terre retrouverait sa vraie dangerosité d'être ronde sans plus un angle. Ronde pour que les pas s'emportent les uns après les autres avec une telle rapidité qu'ils n'abîmeraient rien. Ronde pour supplanter le temps. Ronde pour suivre l'origine qui nous devance. Ronde comme un ventre à force d'eau et de sang qui fait la vie. Si la vie est en toutes choses, le mal lui fait grincer l'esprit. J'allume au milieu des promesses, de si longues traversées de pleurs, que mes nuits adossées à l'obscur en referment leurs doigts. Le roulement affole les coins du corps à se cogner, tout anguleux, ce dernier ne vise qu'à se jeter sur les images pour les empoigner. Un terrible orage vient d'éclater. Midi, ma nature perd trop de sang. Je me blesse. En vieillissant, je cicatrise mal. Des mois lui sont nécessaires lorsque trois jours suffiraient. À me livrer ainsi au rouge, mes chers ravifs ont fini par s'offrir à l'absolu sans question. Leur feu ne désirant rien recouvrir des croûtes. Mon voyage s'achève donc. Mais d'avoir labouré le tour, quelque chose de l'origine s'est retrouvé. J'ai la bouche plus grande. Le cri des opprimés sur terre n'a nul besoin d'être en dessous. Le son reste bien la forme la plus appropriée pour ne pas guérir du temps. Pour se guider au mieux, c'est bien connu, il est toujours préférable d'avoir un œil à côté. Les minutes pour voir deviennent alors des allumettes, et éclairer la nuit n'est pas chose facile pour la comprendre. Il faut parler la langue, la sienne, et une vie ne suffit pas. D'ailleurs, je ne prononce toujours pas un mot d'espagnol, mais voir les colères monter, je les bois toutes, se perdre dans sa marche sur fond de bonne santé. Oui se débattre ne supporte que la vie enfin ramenée à soi. Je ne me résigne pas à faire de mon corps un lieu du souffle, probablement être en travail épuise l'autre, mais la force requise pour sentir les énergies et trop souvent les désœuvrements et leurs brouhaha nous sommes nombreux dans ces cinquante mètres carrés opèrent en moi des démêlés incroyables pour ne pas hurler. Car je ne décide jamais de faire malheur avec l'autre. Me battre donne la mesure d'une heure à se gonfler. Des tourbillons cheminent, tous vivants. J'embrasse, je me détache, et quand je sors, c'est que je vois la vie qui s'enterre. Il y a trop de sommeil ici pour chercher la vérité. Je participe à l'aide matérielle avec mes devises étrangères, mais je fais bien plus. Je l'espère. Je viens retrouver derrière eux les pièces manquantes pour aller de l'avant. Je viens traduire, moi qui ne possède que ma langue. Les limites dans la conversation sont nombreuses. Les murs craquent très vite. Non, est-ce facile répète-t-il pour ponctuer. Ce matin, à l'ambassade de France, N a enfin noté les nombreux justificatifs qu'il lui faudra pour courir sa chance. Un mois de salaire, 75 pesos contre une demande, sans parler du prix du passeport, 56 pesos, etc. J'ignore si, malgré mes voeux et notre lettre, elle parviendra à traverser l'Atlantique. Au moins, aura-t-elle déjà touché l'image L'ombre portée lui donne tant le sourire. Sincèrement, pas une minute, je n'ai manqué à rencontrer l'ailleurs. Je repars, telle une boule de feu. Quand il pleut à La Havane, les rues sont sitôt inondées. Elles se gonflent, se distordent et accomplissent ce dont le corps rêve de se gorger. Le sens meurt avec l'enfantement. Le liquide délivre la vie et la pluie reste le lieu sûr du déchirement pour la parole. Sur le fil tremblant qui court entre mes doigts, les voiles se replient comme des arches pour laisser reposer la tête. Si je me sépare, c'est que je connais leur présence. L'œil pleure la soif. Et dans les reflux de l'encre, la nuit traverse son absolu. Ailleurs, supporte l'idée de partout. L'histoire même est l'universel. Alors le dehors devient la grotte. Des strates de roche le constituent. Et voir le décor dans sa réalité étreint le langage à faire vibrer la vie. De tous côtés, la chaleur attend la pluie. Les pics de canicule sont des implorations. Dans la poitrine, les élancements se surprennent à faire descendre l'absolu sur terre. Mon état va de pire en pire. La perte est optimale. Je respire enfin. Je me sens quitter les nœuds qui produisent de l'obligé. Et si j'ai tendance à faire l'amour avec l'instable, je remercie mon autre de donner cours à mes engagements, car les yeux fermés ouverts. Je fuis l'assouvissement, alors seulement l'accessible s'attaque à l'inquiétude qui offre le transport. Quantité de lutte, quantité de naissance. Mon esprit se peuple de soleil aussi noir qu'aveuglant, dont les débordements pointent tels des coups d'audace. La force aux poumons ébranle jusqu'aux dernières extrémités. Elle la doit aux heures de marche qui entraînent. Les nuages sont bas aujourd'hui. Rien de méchant ne roule dans leurs yeux. C'est pourquoi tout le monde souhaite encore s'étonner du spectacle de la pluie. L'événement déclare la fin de l'intolérable ou la paix d'un demi-jour. Des têtes sortent au balcon et l'air hagard esquisse un sourire de rivière. Observez, ne me fais pas baisser le crâne. Je disparais avec eux les yeux ballants, car dans la chair, vivre les heures de l'attente redresse leur cœur de tant d'assassinats. Il y a un creuset entre l'ordre des Yagais et leur être vrai de tant d'années je me perds dans leur repli leurs colonnes vertébrales démultipliées comme trouées absentes de mon corps L'univers passe il est bohème il barre la route à l'inerte et pousse le travail à s'éloigner de la mort quand je touche ces arbres je me défends et brise le miroir. Tant d'énergie rendent fluide. À la pointe, je dispose d'avancer sur les trajectoires pour faire rentrer en moi le rien. Tous les moments sont des coups de pied lancés et tomber à la renverse demande à la tête de rester droite. Je suis affamé de la langue qui plonge dans les vers, car la poésie est le monde à lire. Coucher l'adoration des syllabes se venge de toute affirmation. Je danse, un corps insupportable. On me le répète assez. Mon esprit fait scandale sur ce corps. J'aimerais être aussi grosse que la question qui me porte à poursuivre. Mais écrire le travail offre la nature du lever. Il peut bien pleuvoir en pleine canicule. Rien n'y fait. Si je m'égare à mesure d'insurrection, c'est que le chemin est là. On ne voit que ce qui est au-dedans, le miracle du signe à faire corps avec l'enfantement. Amalie Amour m'entoure. Elle est mon artériel, ma preuve d'écouter battre autour. Entre elle et moi, il y a toute l'intensité même sévère de la vie qui en vient à dire. Amalie amour infini, Amalie amour la perte à l'abri. Elle m'avertit de la folie à brûler pour désirer vivre encore, encore, pour que toujours l'heure soit double, que la pensée ne claudique pas, car je ne doute pas que la lumière soit en dehors de la foudre, mais mon sang ne pulse qu'avec elle. Bras levés, Amalia Mour chantonne lorsqu'elle entend l'orage gronder. Les éclairs dansent et nous contemplons. Elle supporte mieux que moi les élancements de la couleur. Ces instants-là imposent de suivre un nouveau départ dans la vision. Le désir de s'immerger dans l'attente pour laisser surgir. Le ciel nous couvre de réjouissances. Nous, les passagers du vivre, il nous faut bien sûr lui parler pour pouvoir rester sur terre, car le ciel multiple cherche de couche en couche à nous faire dépasser notre statut de poussière affolée. Le regarder envahit ma bouche de quantité de hasard. L'ombre en moi demeure bien celle du bleu du ciel qui assassine nuages et inverse. Mais la pire déroute reste quand l'assaut de la nuit s'ancre et que rien n'est pris. Alors, revenir sur soi, lettre par lettre, c'est assister aux funérailles, puisque rien n'est à comprendre. J'échappe en bloc à mon insupportable et dire que les autres, en me regardant, parlent d'un visage d'ange. Je vous jure qu'ils sont malades. La tâche qui me revient est de porter la liberté, parce que je suis en recherche, je m'évanouis de plénitude en elle. La tragédie est de croire à l'enterrement des tensions qui nous poussent. Je me promène en somme, tout au long de l'être, et Amaliamour n'est pas intimidé par ma vérité. Je plonge les deux pieds sur la place du vivant. Je peux bien crouler sous son poids, je suis toujours debout. Je parle de ce que je vis et les orages portent à changer l'éclairage d'un instant. Amalie Amour le sait, bras tendus. Elle se met à rire gratuitement. Comme une armée en marche, elle regarde droit et elle convainc la vie qui la remercie par son rire. À perpétuité, chacun devrait balayer l'infamie par ses propres éclats. Mais nous ne sommes pas tous doués. Moi, je pleure quand je ris. Et je ne sais jamais si je ris parce que je pleure. En bref, mon cas n'est pas à comptabiliser. Les retournements ont trop recours à ma possible vacuité. Ce dont je suis sûr, c'est que près d'Amaliamour, l'orage fait notre nature le temps d'un soir. J'ai les yeux brouillés de la tenir dans mes bras, d'entendre gronder au loin, d'entendre tout près l'harmonie entière d'un cri de mouette. Le monde est une suggestion. La joie est la magie du sentiment. Alors, c'est peut-être vrai. Mon visage aurait un des deux côtés du vivre beau, même en se sentant défoncé par l'impossible. Les vents vibrent. L'état perdu se retrouve. L'écho me revient sans faillir du nulle part. Je ne me suis pas sentie aussi vivante depuis longtemps à me jeter sur de l'or à manet. Vivre ici, à avaler tant de guerres pour un détachement. M'arracher la tête pour avoir de quoi voir et pas un caillou sur le chemin pour guider, seulement marcher dans l'ombre compose du mot dire, vivre, s'accroche ainsi par-dessus tout. Mon séjour a assisté à son dernier lever de soleil. Tonnante, la vérité se calcule toujours en faillite de l'esprit, et elle me gâte parfois trop. Entièrement, je sens la mort tant elle m'accompagne pour me sauver. Sans fin, j'ai besoin d'espace, car je suis redirigé vers lui en permanence tant je me perds assez loin, toujours en avant du cœur. Le ciel délivre la vie. Jour du départ. La température ne me tranche pas. Elle ne souhaite pas imposer d'énigmes. Pour regarder vers l'infini, il faut savoir échouer. C'est un travail monumental. Les genoux en sang, courir, crève de joie, et pas moyen de dissimuler les courants d'air. Ils font du crâne un soleil tourni. J'ai toujours l'impression de me réveiller lorsque les autres s'endorment. Leur présence me fait trop de bruit. J'ai trop besoin de l'absence en moi. Et je ne veux pas m'adresser à l'autre, surtout pour dériver. J'emprunte autant quelques bouffées d'air. Il se retrouvera bien en moi. Se nouer à la vie demande d'en sortir souvent. Le geste se nomme le poème. Les forces déferlent en moi pour faire rupture. Je n'y peux rien. Si la volonté les repoussait, je m'almènerais encore davantage. Du combat me restent les nombreuses épreuves. Au monde, écrivez-lui le fil. Je ne peux aimer davantage. Amaigri d'avoir autant dévoré, mon corps est une jouissance qui flotte. L'absolu. Appartient à celui qui supporte les états consumés. Dans mon appétit de foudre, j'ai le cœur qui frappe sans jamais gagner pouvoir. La main porte en soi dans son creux un tel rayonnement. Les incompréhensions existent lorsqu'on renonce à l'ouvrir. Tout est appelé à changer de nom pour peu qu'on se donne la peine de ne pas s'arrêter sur le sien. Je me trouve là, transporté dans quelques heures à changer de fuseau, encore une affaire d'abandon, se jeter sur le désir de ne pas y manquer. Au-dedans, le cœur livre sa chance, vivre ici à du feu dans la crainte de passer à côté, et chacun descend jusqu'où il peut. La tormenta ne s'achève jamais. Et personne ne baisse les yeux devant elle. Il y a du bonheur à vivre, la tuerie. Et les corps autour de moi dansaient, accolés au vide pour faire l'amour. Juin, juillet 2009.